Hello Mising régam, kumríksudung Jonaki Médok vlog channel sokké. Ngo gítung supak ané ruyi sopé. Ané ruyi sé kapé idakji nolum léngkanpé. Ngoluk ané sé bí gorrém kobomna gíla dolung kéra sop pídungkubo. Ngoluk dolung leader lusuné kídídé kapé idusong kinmang. Régam sém sibopé médusong, turbopé médusong, kapé idusong, sémpé gorrém komogekula kalígla. Ngoluk ané sok asi sé naréngodak, kangkanodak, aipé asur supé aidak, típésin aidak. Raggo komayépé émna ígém tedla letak, siddín bottan ané so ketangko ígém tettak jedém kangkítoka. Khub besi 5 dal 10 dalongko ígém tedla letak. Idíko raggom konga émna gíduji kangkítoka régama. Sé dolu ruyi sop pídungékubo, sé ali ruyarbo, ruyi sop pídungkubo. Élé kekon élé témpí bomna gídung, kekon élé ai bomna gídungku, sé ngoluk Mising dolu, sé raggo kola kopagam bomdung kangkítoka régama kapé iduji. Kapé ísíngém sin dírtap bomna raggo ko bomna gíduji. Raggo kongkar to ílíngém puma, orokké so bulu ílíngém putak. Ngoluk koto sin émpé ílíngém pupé mílo, raggo komayé émna médak. Oke, agollo hémpé ísílok dolong motungai édé dírpen nangkula. Hémpé poka dolong motung sopé raggo komna gídung, odok motumnam bibosta dém sékosin mobimang. Sorkarém dukdak, sorkaré election omoi do bí aiyo aiyopé lugekula okkom sin ibima émna régamé ludak. Sémpé ísíng ílíng dírret bomna raggo ko bomna gídung. Sémpé dongko bomna gídung, kapé iyekusong lédupé sé dolu ruyi sopé píngangéi kabo raggo kola. Supak motum mamílo édílosin motum langkumabo. Sé ngoluk dolung régam kídí sé sémpé sipagé. Aropé lukap gípé mílo Mising dolungo kídí do bulu édémpé kapila idang édémpé. Jodi sémpé raggo kodung émna mipak dolungko kobom yamílo. Odo tu talé tokké aeroplane déném kayéné, kékbokké jahasém dungném kayéné, édémpé gíyap. Okolokké okolo iyesong, kapé iyesong, patta kama. Émpi ékula ngoluk Mising dolu toném sékosin patta bima. Sémpé raggo komna gítomílo barika do tu raggo kodagéibo. Ekdom témpí témpípé sin min raggo komna gídung né kapé turinai. Odokké raggo komayépé émna, sorkaré bitung émna, ía soin somongko nígla letung kangkítoka régama. Sé ía soin som sokki raggo konamém rokai ladoné, siddíné bottané ané so, siddíné asi bitko so, barika mílo kapé biddagon, posokando biddak, botta bottapé raggo kodak. Édé raggo konam dém, sé soin som ía sokki rokai ladoné, aiyop kangkanopé imomílo. Amik dolulo kapé idakji édémpé ngoluk dolu sosin aiyopé momílo. Kapila rokimai? Lusudak édémpé ibiyé, édémpé ibiyé émna émna lusudak, election gíbítkupé mílo sékosin ngengkalasin kangkumang. Ané ruyi dunggekula asi binnamé kapodak. Raggo kodung émyémílo tatpodak, kintu kala kanggungkuma, kabla kaptum langkuma, dom méla mépí langkuma. Sémpé ané asi sé bí, raggom kola ngolukké sé bí, amar amongém bom raggo kopagam bomdung. Régama kapé imílo aiyén kapé motum layén émna ngolu méngkídak émpigekula sorkaré oko hubidangkosin bimala, okkomsin ipí mopíla mala, ngoluk dolu sé, médír mésong ngoluk dolu so roi ampopé gainé ngasotko abomna gídung, okolai sorkari taniyé, okolai ngoluk Mising TMPK taniyé bulu kala dumílo sé ngasot sém kadum suteika taddum suteika émna sogíké kumpa líkdung. Orokké video sé ségobong. Ngok video sé ajjokosin jodi aidop kamílo like biteika, share biteika, aru subscribe nam dém mitpan suyoka, please subscribe bidangka, odokké bell icon dém dabai.